na no me started say me kind rabai in the letter with the brain. Now I say grace to you and peace from God our Father be multiplied. Now I said noneness. Listen to a message a woman who doesn't want her name to be revealed sent to me. Dear Reverend, I have married my husband for almost 10 years now without a child. For the past 2 years, my husband has stopped having sex with me. He always tells me he is spoiling his sperm if he makes love to me. Anytime I ask him the reason, his answer is, me say me ho ensuo kwa. Reverend, I want to leave the marriage. Lady awodi ameni. Ebi a making also was yeah asem we dey. Asem ndra me no odi hu nkomo ina odi apia bonten. Yesere wa obi letter odi abani. Betimi ebie opuno. Nti entina se eni nkomo. Menya Canada. So panyini ya wo ba beboa. E de pastor ohene asare. Hosanna Ministries International papa machi. Yeah. Asenya asembia obata ya sempa. Asemo. Wa ware mfiedu. Eba ma. Yeah. Eya na yo ba mfum so. Se o ware na wo ma ebetumi aye obema no ene oba nyina mfum so. Nti under normal circumstances se o mu miedu nyina akọ hospital na doctor check wo mu no hu ba bia problem no ewo. Mama me frase e kra free Genesis. Emfiti ase no nyame ebo ne niema abobobobo no. Wo boy ya abo Adam hu sa ase waye lonely kakra odi if beka no so mo won sha asase so ma. Enemia no eno na your first duty as man ana And first duty. See the nabro say one entra. Nti say the obi di abrewa wona ese wo hwe no wo ye bibia ese ebema because obeye oboafo obi so oboa wo de se wa anyere ho no ahwe ne ye na obra obeje mu de ato de ama so oboa wo nti obetumi aje mu de ato de ama. How valuable we be sister awo ewa ma aware mu se eno enye how valuable it is in the marriage but the purpose of God for humanity. Ne se mo be ware na mawo. Yes, because anyesa the plan of God ebe ma nipa adore wasase no emba nti ese oware oba ne be ma ware no mo wo na ye counseling during the process of marriage no counseling no awo ye nkomo a eba counseling papa. Sure. Se okwa ware nti no say normally like yen so ye counsel na ye ma oba no ko hospital no be ma no so ko hospital na doctors na ma o report no mo di ni na ba ye wo doctors so ho no ma almost be read the report because we bet me akwa ba no abeka say SCC the answer your doctors so on ma mo the report ne ba no almost aka no because e bi on ma o mo moja no enfra normally no e na no so e be ma wo issue saba enti sa hospital we na o mo koye no say o metimi awo ne ade na wo nti say it doesn't mean say obia obeware bia na say o mutumi hwe wo bible mo obia wo yiwo Babu ubia woye nipa wan woye ba akopɛ eno ye David ne yere Mika odidi David atem ema David kese no ono nkwa na menim wo Bible mu se wanwo but o ma aka nyina de na ye den de but o mu nyina woye. All right, enti na letter yen sakani me pese ye hwe what Yakopon enhye en botaye de my answer yakọ real issue because sometimes no na ne kind of easy now about practical terms ya na edene awo ma ya na most of the time ye dey insert ma so ebusuafo de yo ye ne obi wo kra engagement na se kra ye ja kwan ya one time ne aka ne ye de assume na ne tie de say like award much there Urade de be chairman at least this is my 19th year in that area nti amame hu niam bebre nti say mo couple ne ba na say awo ne mba the first question mo ko hospital mo ko hospital e dey na doctor kan mo report e wo hifa me so mo doctors wo hono doctor friends Watson kan me appear mon kan me doctors no omo say dey then I know where the problem is coming because if it me aba say obema no e na wo problem
so there be an oba tempa abase oba tempa abase no bema ni bi oho a awo ma onko hospital wo ye dem e na make no nti na chese ye push oba titi say bi a wo twetwe mpena kakra ma mali bi kra ka kire ne say manyema so pen any ade wa ko yi agu ye ne say wo yi agu so e bi e kra na e bi a wada ne odati nti as I said omum ye ru nyina akọ hospital na doctor e check because be me ya all can say or say ne sperm well obi nim but say ekoba ne say oba no ne be ma da ebi won ma nsuo no enko se nsuo ne enko a minim de obema ne hu ye ntia enam so am all can say o so what na time feed go na me kan say me ni hobi nti no me ntumi hu ade poten a enam so ntia ma obema na ka ba ebi wo no ma oba no ne be ma ne da o wie na ebi kura oguso kura na nsuo ni na na san aba enko kura se enko na che se fallopian tubes no emu asisi eno de na che se problem ni si ba bia oba no but say enye saadia na mentumi doctors no kura o mutumi tu for se fa pillow go ase na yase ho baby so be pija ne to no mu na ade ne de si asidia o di pillow de ye den kura enko because send American 19 years near the year ma dum tino me hu bebre na ye wo doctors so wasoro ni ma niam bi won ma me bisa me share from transe we say problem we say na ba e ba ne sen then nam so a ma sa de ne ba na o ma kire me mu until next time ko share fofora I know how to tackle it so nti we say no e bia na obema na hu say oni oba ne da nsuo na nko nti na bia nam sa nti sanso dia na se e ya wo na emba ni nti e na obema na ka sa dia ene na question ne say obema no so wa ko hospital ana Emma doctor asembe na doctor kan kire no ntia ono watumi abomodin ase o kan kire oba na se owesi ni nsu baba the pain women go through oba so your banko a ya sade ne se ye betimi awo mo de ba ye na ye tumi akora ne awo enti oba no no kwa aware nim ni ono so ne first intention and asa ono na dream the trim pon se wo kwa akọ ena not necessarily say e bia wo be ma no ono na enti no wo kwa wo ama wo ono so yin akwala no enti so ono kra no within 6 months a year na won fair fra oba no goes through some yes no ono kra ha na sin oba ma no ha oba no esin oba ma no adenti na me yafunu we say ebantumi ndem so nti ha oba no nti under normal circumstances ekoba na sana se obema no da bia ode atete ni gu oba no so eya na ya yoro ho kakra because oba na nka already no o pain na owom no ese ono bema ne de because you twetwe o yeah wo your bema bia ni ho nam kwa ho obi atwe ne se wo ye sadwe few wo betimi akan but ma de na se beba ne kunu nua ba beba ono ane na fofo ebi kura betimi afro ye mompa ye so no oni mo ha oboa enti no se ebe eya mi nka be ma no ono so nko hospital na doctor an check na hwe because ebi won ma o low sperm oba ni to me wo ebi won ma ejaculation no kura mpo o problem wo ho obi won mo so kura ono so ne de no kura nsuo no kura oni bi kura but essence oye be ma nti omo bi hu omo bi hu na fe the problem ni nyina e de akoto oba no so bring nim nti metumi ama examples bebre on ma o betumi aka betumi ama bi because sometimes so you share your cultural settings baby ya be pie mu Ghana I mean it assume so that me kan so engagement na so kra wo oba na etoma ne wo say kodoko wo no me mountafo ebi mount triplets e dey ade forgetting say nipa mienu adwuma no mokoy nti be ma no tore bia no we feel say I mean it's not possible say bibi be ha no because we put me poma and we to me podwe nti we poma o podwe ne nko ade wonim say okwan bia so we be ma obi baya o ma wo baako akwada na di 15 years awo ne mabi okay ena omoko hospital ena doctor say be man wo low sperm akwaya ntokwa onti ase say doctor be ka chen say o low sperm wa na ne be di 15 years that's right you see ade no so ayampa say
Oh, according to and onim processes na bia ofam one na wanya low sperm count. Report na omo de buy kra no. Ne sperm na nkasa sisi ano 65%. 60,000. Eso enru ba bia entumi mo ba akra nyin. So, but oba no na da bia because oba already 50 years. So it could I can understand the man so be feel said no way oba no fault. Me oba. Mawo ena nana another area so ne say eno no yen tanka but another area ne say e bi won ma na yesunsum asem. Ho ena ma problem no ewo because obeko hospital doctor say oni be man ni problem. Oba no so ni problem. Oba no so ni problem. Okay, say ye me no ni problem tia adenti na awo no emma. Sometimes obi o ha o ware ye di hanke fa danim obi to pa da gu so obi discussion da ebo wonim intina America say ehun sem wo dey spiritual ya ba na me so me dey be because some people asori ni bi wo you know until o makosan na wi o mo ba na fa busuafo edi etre na we so na talem obi kura to me dey ne sabo ba ne eda ye be ya you from me hon me from wa be hwa de me very particular because of on grace na nya media mam me very particular antino say ya you from me won grofo on matwa I from no hia you can't penetrate me ma kwan ene say bia mo kofie na se obekwa akoye de a ba wa ma sorry dem no onye engagement na say me ma wo nua na wo nipa bia oba ma no wa fa okawa wo na wo ware oba no fa wa de fa hye no say ya de obesma me ha me hye ma me chiro ade ba chire me wo we ye doctor we ye doctor ankasa or a doctor 9 years I want a man. Oh, you're doctor ni. Doctor. I say ko tumbu ano. That's right. That's right. On my IVF 2 amfa. Just say even through the natural process na amfa no. O ma go a step further. Yeah, amfa. And obi chira o mo no mo bae. Me na mbisa say doc. So no dey say nka wo hu dey say oye. O say dada baby ade say me yin na ma ye. Me school na me ko Cuba. Enti me wonim de. And adwuma no so at least for more than 20 years. I'm so okay. That kro me ya sorry sa na nyame bie mani. Me nye prophet. Ba sa dan de nyame ye madom. Nyame bie mani. Prakope me kohwa. Papa pani bi e di scissors e di ama abrante na me se doc. Oye fantini na me se doc mpocho mutume bisa wasa. No so no. Na me say abaka de it 15 years. Papa penyi bi the scissors apostle was the more the first is on the ban. Till now you are almost 50 years. E da ho resu so papa ni no say. Ojina ho kakra. No say yo. Na me say uni. Ade a papa ne ye ne say anytime bi a wo yere time e be so say ne time e be pa ho no. Na papa ni tiri mi nso afu. Me wo ayi no ho doctor na nkasa ho anye se wo ko ba bi o da so wa soro nim e na ayi na e nyina ne nyina ho nti se ho pa da kro me ma ono ankasa o me kana sem e na ye den ye e na me ka che ne sa e na afi o gina wa na me se wunim ade a o ye ne se o yire tam e be so se bia ne tam e be pa ho na papa ne tiri nwiafu nti no afra se kweku bosi so mitiri fama na se o twetwa ni tiri nwina na wayi wo yire na wo de no no waso a o de agu ni tiri so te se judgefo na wutwa nti se obi a onye sunsum ni papa no obeka sa wo ye baifo cause scissors wo ne kuta won sama wo na wo de twa but enya wo a eyesa o ma no e na odi sa adwuma no na papa se minsu e wa sorry dem wo su te se ne ame na wo kasa yo wo su o ho sisi a oda so wa issue cry it could be spiritual. And I make and I'm say, doc, we ma dibi. Me mom pa ma. Pam pese me mom akwankyere simple. Akwankyere na say papa no e fra wo se ni ti mi fu a enko. Ko hospital ko ye wadwuma. No so nko barbering shop. Onko yi ti. Nko hwehwe ni. Chase that. Nana, me no mienu ka say 4 years o ma wo 3. Wow, within 4 years. Yes, for ma wo 3. We jai baba adwuma no. Uni ma die bi owo Cuba no owo school no o twa ticket ba Accra Eco Cape Coast Eco twitwa papa ni tiri just to barber the hair of the man and go back. Wow, catch you nti o say we say and then the papa no so control kakra won so
Oh yeah. Say a sunsumasem. Aha, nti ne obeka Go to me twinaba. That's right. Nti ebi wo hon ma na eye sunsumasem. Oh, but say e ba na sana ye entam ka sunsumasem but ye kwa sorry nema and ye ka sunsumasem. But when we come outside here, we want to face the reality. There's sometimes. Yes. Ebi wo ho na physical, but ebi wo ho na bibi territory. Nana, se nyankopon adawroma and I make us say 50 the year 2000 ebepem dey say ye ka dia about 60% of the problem is spiritual. Is spiritual. No, but let me move. But maybe say we answer me move to another. Then I hear. Yeah. Yeah. I mean, what would be a reason for a concrete say old man? So by your side, say ebia obusu ni worry. Now don't say ko bo na fuso. Obusu ni worry. Na o to pa da gudu so. Obusu ni worry na say wani adia ma na di hanki akofa na dim. Ana say wakoche ni bibi. Na say o tina wo dia. Oh, say. Then abenya. Oh, yeah, but also and say Bible say he comes in to steal, to kill, and to destroy. That's his purpose. Ono oni embia. Ntina ebisa and say, where are you from and where are you going? No, say I'm walking upon the face of the earth. And yeah, before na nya na say bibi nya ye fair na say because hardly would you hear this say akwa na baby na wote so bi kan na de honhom no ya je na wo de ne ade. Enye yankasa na bia ye hurehunu aye hododo. Omo de no. Enye omo ye demons pa o abrofo say mako at least matu kwanka. I know so they don't mind saying say me because ono no baka your place or be for aha obaka your place or be for obaka your say me satanist adwuma me ye ni aha sa na de ne tie but yen ye before ne de ye no ye de besie ye de besie na o de asay ade no so me ka say papa bi asore o come mpese mebo asore bi edi na yire bae omoso hia wo for 13 years awo ne ma papa no on frɛ papa ne ma ne mra because o say doctor say ma me no owo fibroid owo we anything na me ka che say madam me no tie ha me no ka say awurade ka bibi kire me nyo difo but awurade ka bibi kire me problem no enye wa na say omko hospital na before na ombedu hospital sunsum no niema bi si inti ema machine into me detect ya the problem ne be so but ma wokunumra papa na ma for 4 years na mama ne wasore mu dakro em se na adwuma no afi ye nkoso inti na afi de na esa oba e wonim otie kire wate ne ho akotene kire kura ba bi me ya asore sa na anointing bo no bo from no start say manifestation sa na ne mama ono na mama wo ba wa wo no yes o say se one ne yire no eda na se ne da o se odane achichede mu ababutu so inti sperm na efiri ne be manimu eba no igu achichede da chi enko ba ni how can you give birth but won say na ye papa no ne ye nuanom doctors no asema America chiro isi e be din dia ma no because science inti on jindi but the reality ne say sunsum nyama bi ekoso 60% of asuna wo mo chiro wo mo na sa ha no mo ye no ho chire fo o mu ho chire wo ho papa doctor na da be no ho sikani a no abubu ato ho atofo mo se obudi de nchete bu de nchete na me ye be fo na me tene so me na me si na pampa so ni ade it doesn't really see button tense sana tie ntino enro say na doctor no enro na me ne tie oba ni edi nkomo no say daddy senye de mala na ade no osi wo mala kasa chama jenzi tamala me doctor ni chama fan ya asampo especially Cuba nche njinzi kura mama see another angle and also I mean within the same year lady ka ho asem okay aware hia be ne hia se wo betimi afam se eno efa ho no amba eba no so amba nti very much important no number 1 no eno de awo no e de ba number 2 no e ma won ko baby nkonkofa bibi emfiri baby mfamba they important say because without sex there will be no childbearing. Because we're looking at how the woman is worried about it. Think I worry there, some worry be in fear.
matumi aye bia 8 years into 2 years na be me senka nyenka we media awade be ne menye sure say but that has become important to her na one ne na no per se na bia ye maame ne ya but the statement the man made me say me hunsuo atem didi o ben fie mienu je ne so ne is sa o 2 years pa wo dan pa so sa no because bia one ne na no the woman might be tempted to find out the reason why obema ene na nti bia from anger no beka chense okra me no da me say me hunsuo mfa so be na wo so ame no beda but that is why I'm saying say nano ho hia no so apart from the fact that because when me say ka be man ka sa mention for 2 years bia na be man o ka sa nyina no with that no ba kra betimi afọ wati abodwaman wo ba bia wo ba bia be man okọ nti na ma also 2 years because like me Kwame I can't sit for 2 years nti na me trouble me yere tem ho no nti no bia ono nim ba bia okọ papa fie me no enye easy enye easy o nti chese bukura untumi nyina no bosom kura mpo mentumi no kura dia wo ha no aka ba akopɛ ade bi wo ha yi ni ade dia nti wo ba na mpedo ayo moso cheko ti hare se ne ba nko yi ahomte ade a wo hu bi da de na ni wo di problem ba wo nya kunu pe na afi ko ye ho se holy ghost spiritus spiritual epeja no aso in the name of Jesus I bind you and obo untumi mbaine saa de we de untumi mbaine because Jesus ankasa Bible na ankasa kasa free to untumi mbaine and that could torment the woman for 2 years torment no papa wo de for 2 years me se me 1 month kura me ntumi mpe trouble nti oba ni se oso opeso ja aware opeso ja aware nti yebetu ne fo mo nyai Awurade Adom a ifi da we ya ebe ya ekopim bosum we ya wie papa de kan be ma no ka che ne yire se wa ma wu wa ma enya fi maame ne mra maame ne mra na oh say sometimes no God steps into certain situations no na niam bi asesa nyame betumi aye nyame betumi aye nti no the only thing na say Awurade Adom a free 21st Friday ya at the copum 30th of June and annual hour of pregnancy program no yeah starting the fiada e be wie no kwasiada bosum we wie kwasiada we in the following week kwasiada be ne kwasiada and ye be wie program ni nti omra nyame betumi aye na Adom Mrs Victoria Morrison ye nua ba Emma Morrison ne maame Mami Adom TV won fa ni agro me say wo feel me rough mami and pa bi tia abenkwa no abenkwa no ombey and your birthday happy birthday to you Mrs Victoria Morrison Samuel Brand ba bo aben say na your birthday or say unrivaled wife that's wo ni kura twen bia wo bia same na eken same na pese o kire say wotu he obiye ni ho a wanim ni wati ene wonchemu bibia ni ho tu ni ha nti birthday na gire hudi because kunu say the simple sa obi en ho betete wo entina eno no say our love for you is immeasurable Samuel Brian Boaben hey agwawe all times you happy birthday fam come up papa Dr. Ejay anapenchi asron kuma mbie phone line yen nkomo 0302211701 7027037704 oba ye die letter no bia de abrɛ sɛ mfie do ne kunatena na wɔtwede mu kyɛ sɛ wɔn titimu a wo ma timienu adi animu no de be ma ne se ne woda na so waboso watetera bɔ ne na ho na ɔde ada wo bai kokan ya wasime na me mesa me hunsuo na aye den mesa me hunsuo na wo ya no da me no obeda na aye den ya de na aye me den na ma hira ho so abe ma me hunu ma betuntutuo for nothing me de na aye den wani na ye ode na ho na ye ode na ye be na bi de won wesi time ye no wo de aba wo se ye no to gina so agya aware e na ye di enkomo wo ye eno nti wo betimi e de wo de e de aba mama ntia me baba ku Grace ya ne ye adwuma e ha se ya na pa ntia sonko enkoma papa champagne se me wish Mr. and Mrs. Bedu Anointed Prayer Ministry happy marriage Mr. and Mrs. Bedu Anointed Prayer Ministry ne mama wale we invite me no kwa cake mi he na medie e no we send to pictures the worry yen e Instagram and WhatsApp status ho ahibia na ye me wa se owura anape mache Fiaman Kwani Abema, but how would you know the amount you have ejaculated to conclude that all the sperm has come out? Papa, question is what do you?
Osin to name Obada, obedi ehunu. Say ne ho hwe ni asase. Na oka say me say me nsuo kwa. You can know. Dia wa homa so akwa ba. Hello. Mache. Hello. Mache. Yana. You. Ya kwa. Me kato ngoko. Yo. Esem koku boy. Yo kwaku. Em so demo kan ya bo aba no bo ha. Kan ni fitin ase wo yi se gu. Eti bedu so be wa no nya. Kwaku na se be ma na ne nyem yo no ko igu ye. Be ma kuro ye another man e bia na nye sa be ma no ware no but another man. Another man aba no nya bia no bia ne ono so on check na brabo. Nso check na WhatsApp ho. Enti nyi say igu no to me ko for house say e de ba. Kwaku dia wo dia ba no wo se ya monto mobonyi. Onye ma wo o pesa adodo. Doctors na edi usika. Odumotu e wa homa so odumotu akwa ba. Nya ba me joso. Ya nkwa wadwe nche ne say ya obaye wanya na wonya aware. Mobo. Mani nya aware because aware de ya na emunsam ne ye bebre. Ya na nanoma omotete ye e kan kire ye say aware emunsam ye bebre. Nti say wonya de uti kure ma. Bi papa bi mbone no. Ye nya ne udidi ene oda e wo afanu no ntem no. Efie du aware ai ba ma. Because aware emunsam de se wan hwe ne ye na se wan ma udidi ensi upi. Na wa ma wa dwen so at the time anya focus e wa ware no Odumota wafa wakwai baba na kan baby say ni bia wa ware na wawo because 10 years so nya kwagwala goro sa because the kind of things and crofo ba obetumi aka na obetumi frɛ wa homache no nan because ye mampa ye na maso ho dae so wo ene ze wo so nim say issue ho ma fia wa homa so akwa ba ma fia yan kwai ye if I travel good morning machi yeah now ma me patrol way na me esra me efia me patrol they are more canon me same the same thing na ma me free no fawo efia wa fie be say ni ma be 1 year ni na mawari mawo akrane was 7 months me couldn't see a sofo bibi ntimi mba asori medi yeah sofo me see bibi ntimi mba asori ni problem mopo na me ne be mane ho se see a ono ti kumase na me nsi ni ticket cruise even so be ba be sra me kra no o si debi yes o be ba shine o be ba shine o ba me nchen akrane yare ye ma me ba me nchen a ono na se moka mi so ni mu na se moka je me ni ama din se me ne obeda o Sedentia. Also won chine papa. Eno de mi ntime nchire. Oso na eya na kwa do. Mi se mi kunu me ne da ma so ni mu. Ka se mi se enseme mu na me ni ma gen se me no beda. oso wo ye oso man ni. Nso. Bu su mi nchoni. 7 months. 7 the doctor kura be ka senye. Oh, I don't know doctor kura bi betumi atofu say ye ntwawa. Ni aka cha say na wotwe mienu. Na say bia o de fan bo so akwa so kro no mpa cha utrim ya ye den kakra so papa oku ge no utrim ya ye so ge di o kan cha say wudi 7 months bo so me so pepo no obi de 2 years papa yes small journey so for mama we dey fire papa ana papa we ni papa we dey me nka me person nka me number open the number papa fa number to get na me person nka me nya wo number na ya me no wedding komo because in same be ha me oh me number there be se me batia na pay 0244 obi kura send me number there obi send message say me nka njiro say o bo ase o say me nka njiro say ma fa o number fa ma no hey papa me message batia na pay 0244284486 me nka ne bi me number no o say we wi o 024424 I say it's not easy I say happy belated bra wo betete me na pay they actually know happy belated Father's Day to all fathers in Ghana, especially what's it belated Azari Musa Zakaria any Azuma Enoch o wasa esuedua Enoch o tete me but what's it belated Father's Day for more because 2 years is not easy 2 years by enough from santi I didn't hear na easy uti ha na pam
any ade tifi obi o ha wa ware wa kwahya brochire say kan so ba yero ho na chiro kom bompaye na we na hede untumi ni kunu atukwa kakra bi untumi enka na amoso ya kasa tente sa o easy etoro bia na say akwaya hom te sempa o say you've not wished me happy Father's Day. Mohammed, happy Father's Day to you. Why yenko asanto akwaba yeah ena mama ya yenko me pacho awarea enan enimu for 2 years naturally say awarea na gu oh fie mienu pe o 2 years pe lawyer bi nebusa na mama sisi a 2 years awarea na gu awarea ni ho woni wo ba na next rebe ma no mema nyina ekoma mo se mo ware na sa ware awo ma it might not be so ba no kwa problem e bia na be ma na wo so ka ho nti misrese be ma ne no ba ni nyina o mo pa no pomasibre mo nkopɛ doctor bi no mo nhwehwem eno nti na ya na asofo no ye ka kire wo mo se so o mo ko ware a o mo nhwehwɛ wo mo gya ni mo ana se wo mo hwehwe wo mo blood group ni enhwehwe se ebeboa but as no be akunya na ba no de na ba na wo so fo ka chen se for ye all this a year na akoye ntem bebre but ya na we nu aniama bi se no mu no ntira nti mesra be ma ne se onya abotre na ni nimba ko pese ewrade wo mra ne na tan ye bedase papa wo sorry na person de bra number ni me de atudwa dada 024451 5070 was story na episode de bray ya 0244515070 me producer na number me de number etudwa munim sem TV so mama swale ma start be shim battery yera George wo osini na yiri nua ketwa Joanna Amponsa Alima ne de friend wo say she's been installed as Adom tuma hima ma moni ya mo fanche be doma stool wo doma ahenkro was say house number 10 time 1 no ade a wodi atudwa ntinya me sure so for number na e da screen so papa dwumedie na e ba so 30 million na fe yen sorry well awrade yankopon ya adoma efie da be ye 21st June wo musa kopem kwasia da 30th June na ye de ni nyina be kwa wie ya anopa ene anwumre anopa na ye hye ase na wotwe 12 na yapon anwumre nonum so na yasan aba wo musa kopem si ye be wie program no na se obi fi achichi no ba obenya ba bia da ba the only thing na say obenya blanket bia na bedsheet bia no abeda so ha but obenya ba bia da yemra so yes sorry so obi so how was ni kunu ne da bia so e ba ma o adwoa e watachi man obi a ne how mama sorry so ana ya omanyina amra program ni bi ye wo doko tipa so wankire ai odoko tipa ye wo nkra ha odoko mala kwa malam fine ya makra